Nyasaye gatweteri bagari ikiri okorera abantu baite mirimo tutwara obwanchani nentogende okora emirimo amo bana abaiga bonzi ba muri abaminto barega bonzi no mugabana. We always work together kendo nkiyo tutari goteba ni muno togogenda eringana riro rest inkwana chiko bachana na botogo kwana ke kwana abantu abamotole abotogo rienja tukwana togo sinyo kwana ntutweka abanyene abotogo riya baka bandi bari abanene batoyetane ti myaka babo Kristo bobure babo province ongeri nabandi batotevinga inu naba muramure manyinga inu nabangake togende guchia titogo sirabunege saku elinde tobeka abantu baitwamo bunege saku toteme gwafuirie kasi yenga ntubo tambe mangana ko chwekega tokoligo sono bugambi tokoligi ende twacha kuma na ntutweka abanyene twacha ko chayana twacha kongorana abandi baito batoka na buna ende bago tomone jiropia ochagwata n'abantu baito ga igo bono buna wate bagabana toligenjera tobeka abantu baitwamo Nyasaye gatagete tobeka abantu baitwamo nigesa kugeto getenene amo nonyina abana bali baminto bande bali sekiombe kirikende na balu na baminto ditoko barama nende no lino maneno abo wekiombe kiabo na boto we expecting aba makodere meremo nejise mitura jito baseminga ki na bako kolegasi lakini utali kurama abantu bamino uzotali kusambe nyumba ino uzobona tali boygo nabo anyeme chande karise ino jinso kono chikakaroro iko sambe nyumba yuto kuligeje rati rusi oroma raigo ndo manyiko genda uchibosio wana warugo bateke to sambe nyumba ngaito chaka genda tobe ya motwensi unaba uzi elinde tosikane ya bako egwa nakabana gwate banga mogabani ndoro igoire ragera kiro muntu mogabani ragera mogokora koragera mogabani mwakere Fred Matiang'i chikura togende uchi ozo ratali boyo ya